ndilandire amalawi ochuluka amene akutsatira pa Times Facebook page, pa Zodiac Facebook page, pa Zodiac Radio, komanso pa Luntha Television Facebook page. Ndilanu nthawi zonse tikakhala pano mmasiya zimene mukuchita nkumati londola nkumamvesera kuti pali zotani. Mwa nthawi zonse sikuti ndindekha ndi anzanga kuno ndiye ndimafuna kuti mundilole kuti anzangawa nawonso atchule mayina awo. Omega 6 Cdedi. Zaina Bwasani ku Citizen. Yomwe Soko Cdedi. Zikomo kwambiri tisanapereke bwalo kuti atolankhani mutchule mayina anu ndimaganiza kuti zikhala zoyenera kuti zonse zochitika pano tizike m'manja mwa Mulungu. Chifukwa cha chimenecho ndimafuna kuti ndipemphe ozipereka kumeneko atipase pemphero. Masori pemphere tikutozani Yehova mphamvu zonse kamba kesomo chanu chimene mwatonetsera nthawi zonse taonani Lero mwatipanga kukhala weni akuona kuwala kwa tsiku la lero. Tiyamika kamba kamphatso ya moyo, tiyamikanso kamba kamphatso ya mtengo wapatali imene matipatsa nthawi zonse ya moyo. Taonani tilinso pakati pathu pamene atsogoleri athu akonza zoti ayankhule ku mtundu wa Malawi. Tikupemphani kuti mungathe kukhala nafe pamene tikayamba kufika tikamaliza. Zonsezi tapempha kudzera mwa dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Amen. Zikomo kwambiri facha pemphero limenelo chinkuza mawu chili komweko anthu akhoza madabwa kuti taadziwa amene ayitanisa msonkhano koma atolankhani ake ndi ayani. Ndimafuna ndikupaseni bwaloli kuti muzitchule anthu akuziweni. Zikomo kwambiri. Ndine John Makondesa kuchokera ku Zari Radio and TV. Franklin Mtambalika from Zodiac. Hilda Luhanga, Nation Fabrications Limited. Promise Tom Commercial Radio. Silas Nyewenda Mlime Radio. Wezi Gausi Times. Ine ndi Gift Mtunes kuchokera ku Miji FM. Hello, ndi bwana Malafi Post. Mesero wanje redwa linana. Zikomo kwambiri chifukwa cha nthawi tikupempha kuti alipo ena amene akanakonda kuti azitchule komanso ena akubwera atipeza. Monga mukuziwa nthawi zonse bungwe la Cdedi likakhala ndi msonkhano wa atolankhani amalawi eni ake amayankhula timawerenga mauthenga atatu koma chifukwa cha nthawi lero tiwerenga uthenga umodzi. Uthenga umenewu anandipasa message anandipera message kuti mukakhala ndi msonkhano wa atolankhani mutithandize mutifunsire kwa anzathu aja a 040 Road Traffic Department kunena kuti amayika malo oyesera katundu osiyanasiyana kuona kuti katundu wapyola muyezo kapena ayi. Akampeza munthu kuti wapyoza muyezo wa katundu mwachisanzo ngati ameneka kunyamula 4 ton wanyamula 4 ton ndi makilogramu ena awiri onjezera munthu ameneyo amapasidwa fine malinga ndi malamulo a dziko lino. Koma chimene chikudabwisa nchonena kuti fine yo imakhala ma US dollars. Ndi anthu akudabwa kuti kodi department imeneyi idasintha lamulo because ku Malawi legal tender ndi kwacha koma maripoti akumveka ndiye tibwere pano ifeyo timangoyankhulira Malawi ndiye uthenga umene wabwera kwa Malawi ndi umenewo kuti kodi a road traffic department of road traffic akamapereka zigamulo m'misewumu amachaja ma dollars. Chifukwa chani lamulo lidasintha? Komanso ndalamayo akayichaja madola imafunika kuti anthu alipire pompo. Ndiye akuganiza kuti kodi anthu amayenda ndi madola Malawi muno. Zikomo kwambiri chifukwa cha nthawi inanena kuti tiwerenga uthenga umodzi wokha. Ndisanapite kukawerenga chikalata chimene nchalero chimene chilipo chalero ndimafuna kuti ndiwerenge statement imene idalembedwa amene anasayinira ndi mlembi wakale wa nduna Michael Zamba. Chikalata chimenechi adachilemba pa 20 Okutobala mu chaka cha 2023. Public statement, forensic audit of Salima Sugar Company Limited. Salima Sugar Company Limited is a limited liability company which was incorporated under the Companies Act of the laws of Malawi as a joint venture owned by the government of the Republic of Malawi through the Green Belt Holding Limited and Aum Sugar and Allied Limited, Aum SAL. In April 2023, the shareholders of Salima Sugar Company jointly commissioned a forensic audit of Salima Sugar
with a view to verify the share capital equity contribution into Salima Sugar Company by the majority shareholders, AUM SAL. Investigating the utilization of the share capital contributed into Salima Sugar. Establishing how the proceeds from the state guaranteed loans obtained from ORO through CDH Investment Bank and extended to Salima Sugar Company were utilized, and ascertaining the Kwacha values of the source of AUM SAL contribution towards the share capital. A preliminary report of the forensic audit has been made available to shareholders of Salima Sugar Company. Government, as a co-shareholder of Salima Sugar Company, has duly considered the preliminary findings of the forensic audit and, in the interim, makes the following directives to apply with immediate effect. 1. All matters relating to the business of the company must be directed to the executive chairman of Salima Sugar Company Limited, and state security be deployed to secure Salima Sugar Company Limited facility and personnel until the final report is released. Government further guarantees security and freedom of all personnel of the company. End of statement. It was signed Colini Zamba, Secretary to the President and Cabinet, October 20, 2023. Now, mundirole ndiwerengeso chikalata china. Dissolution of boards of parastatal organizations and state-owned enterprises. Capitol Hill, the Office of the President and Cabinet wishes to notify the general public that all boards of parastatal organizations and state-owned enterprises have been dissolved with immediate effect. Members of the public are hereby informed that all queries or all matters requiring the attention of the boards should be directed to the Office of the President and Cabinet, OPC, through the Department of Statutory Corporations. End of statement. Signed, Dr. Maxwell Sisi, Office of the President and Cabinet, on the 7th of October 2025. Ndimawerenga zikalata ziwiri zimene zili mu Chingerezi. Chikalata choyambacho analemba ndi mlembi wa nduna komanso president wakale wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera, amene amalengeza za kauniuni amene amachitika ku kampani ya sugar ya Salima. Kampani imene ndi kampani ya Malawi imene idapangidwa mogwirizana ndi AUM Sugar. Ndiyeno kumeneko kudachitika kauniuni pa nthawi imeneyo, ndiye atachitika kauniuni pamafunika kuti papangidwe ziganizo zina. Ndiye iwowo nthawi imeneyo adapanga chiganizo kuti mkulu wa Salima Sugar kumeneko aziyang'anira zochitika. Komanso ndawerenga chikalata china posachedwa apa chimene chikunena kuti ana athesa ma board ama kampani onse aboma. Ikalata imene idalembedwa mu ulamuliro watsopano. Without much ado, let me go straight to the statement. Press statement, Lilongwe, Monday, 17th November 2025. A ticking bomb that is Salima Sugar Company. The Center for Democracy and Economic Development Initiative, Cdedi, is calling upon government to swiftly engage relevant authorities to recover the billions of kwacha that were shared amongst politically connected individuals at Salima Sugar Company Limited through dubious contracts and fraudulent payments. For starters, Salima Sugar Company is a joint venture between the Malawi government through the Green Belt Holdings Limited, GHL, and India-based AUM Sugar and Allied Limited, AUM SAL. Primarily, Salima Sugar was established to provide the much-needed competition in sugar industry in the interest of Malawians, notably low-income consumers. Our call for action was prompted by the public statement dated October 20, 2023, issued by the former Secretary to the President and Cabinet, SPC Colini Zamba, themed Forensic Audit of Salima Sugar Company Limited. Through this statement, Zamba directed that all matters relating to business of the company must first be channeled to Salima Sugar Company Executive Chairman, Mr. Wester Kosam, who by then was the board chairperson for the Green Belt GBA, which owns GBHL. Apparently, Mr. Kosam benefited from Salima Sugar
Company Limited Articles of Memorandum, which gives powers to Salima Sugar Board members to elect among themselves a member to be Salima Sugar Managing Director to oversee the day-to-day operations of the company. At the meeting where Mr. Kosam was elected MD, the board members also appointed Mr. Roy Aprovo in the capacity of Acting Chief Executive Officer, CO. Soon after his appointment, Mr. Aprova unceremoniously left for his country, India. All of a sudden, Mr. Kosam started combining the two roles, being the MD and CEO. Besides combining the two roles, Mr. Kosam also usurped unwarranted powers and allowed himself to single-handedly make recruitment, procurement, and marketing decisions. Under Mr. Kosam's watch, Salima Sugar Company is on the verge of losing about 30 billion in revenue following revelations that at the time the company was supposed to wrap up process of crushing sugar canes, it had only produced 8,400 metric tons of sugar out of the projected 20,000 metric tons. As a matter of fact, during the 2024-2025 growing season, whose crushing period ended on November 8, Salima Sugar Company, November 8, 2024, Salima Sugar Company produced 18,000 metric tons. Thus far, Malawians may wish to know that crushing of the sugar canes stops at the onset of the rains. Hence, fears of hundreds of sugarcane growers being stuck with yet to be sold canes. It is for this, if this is not criminal negligence, we at Cdedi wonder what it is. It is also important to point out that the sugar mill that has the capacity to crush 300,000 metric tons of sugarcane annually has not been maintained prior to the commencement of the 2025-2026 growing season. As a result, it has been on and off. Hence, the prolonged crushing season, apart from wastage of sugarcanes that go bad in between the mill's frequent breakdowns. Malawians may wish to know that Cdedi is reliably informed that Salima Sugar Company also lost tonnage of the crop which dried up after the drip irrigation system failed. For the avoidance of doubt, Mr. Kosam, who took over the mantle from the Bitigri Sherish, who, according to the forensic audit, presided over the loss of over 50 billion in months, as executive chairman, abused his position by forcing Salima Sugar to pay 15 million for his Superlink trailer through payment voucher 1767 and check number 008058. Mr. Kosam returned Salima Sugar into his personal estate. For instance, in February this year, he obtained an import license from the Minister of Trade and Industry. He allegedly awarded a 1.3 billion sugar contract to a politically connected ESTT holdings belonging to Ronald Ndoka to import sugar from Brazil. A team led by Greenbelt CEO Eric Chizungu traveled to Brazil only to be shown sugar that was already at the port and was being shipped elsewhere. Until now, there is no sign that the sugar will ever come to Malawi. Our other investigations have shown that a dollar-denominated account of an honorary council from some Middle East country was used as a standing order in the Brazil sugar import venture. Mr. Kosam therefore owes Malawians an explanation as to why until now Salima Sugar is yet to recover the 1.3 billion that was paid in February. In addition, Cdedi has information that to the effect that Mr. Kosam single-handedly awarded a credit facility to a Malawi Congress Party functionary and her son, who trade in different names but jointly owe Salima Sugar Company 1 billion in unpaid sugar supplies. Documents in our possession, documents in our custody reveal that several other politically connected individuals and companies that benefited from Mr. Kosam's abuse of power. These include someone who got 260 million upfront to supply fertilizer, but they did not deliver the commodity. Irregular recruitment. Cdedi has uncovered instances where Mr. Kosam hired some personal friends and family members
into executive positions that are supposed to be hired by the board. Mr. Kosam's suspension. Cdedi is shocked to learn that Mr. Kosam was suspended pending disciplinary action. In fact, it is strange that he continued to act in that capacity since GBA board was dissolved in August 2024. Over and above that, President Professor Arthur Peter Mutharika's administration, through a statement signed by Dr. Maxwell Tsisi, dated October 7, 2025, under the headline Dissolution of Boards of Parastate Organizations and State-Owned Enterprises, it meant that Mr. Kosam was It meant that if Mr. Kosam was not aware of the August 3, 2025 dissolution of the GBA board by President Chakwera, that saw him being elected as Salima Sugar Executive Director, then he was fired for the third time. As a matter of good governance, Mr. Kosam ceased to be Salima Sugar Executive Chairman on August 3, 2024. When Chakwera dissolved the GBA board. In fact, his name was not even there in the GBA board President Chakwera reconstituted in July 2025. Therefore, government cannot suspend someone whose tenure already expired thrice. It is for this reason that we at Cdedi implore government and other stakeholders on the following. 1. Mr. Kosam should pay back all the money accrued as salaries and other benefits from August 2024 to date. The law enforcement agents should summon him to clear his name from the allegations leveled against him. Mr. Ndoka immediately pay back the 1.3 billion or risk citizen arrest. Government should immediately institute an audit into Salima Sugar Company. 5. Ministers of Finance and Agriculture should engage the Export Bank to take over the CDF loan where Salima Sugar is paying over 1.1 billion every month. Otherwise, the company will not survive. End of statement. Signed, Silvester Namiwa, Cdedi Executive Director. Monga mwanthawi zonse, timadziwa kuti chiyankhulo chimene amalawi ambiri timamva ndi chachichewa, ndiye ndinawerenga chikalata chija mu chiyankhulo cha chisamundachi, ndimafuna mundilole ndingowombera mkota pa zimene ndimawerenga. Choyambirira ndimafuna ndinene kuti ngati chinthu chimodzi chimene amalawi anada kukhosi ndi ulamuliro olephera wa Dr. Lazarus Chakwera inali nkhani yona kuti kwa zaka amalawi amayima panzere kusiya ntchito zawo kumagulu a sugar. Chifukwa cha chimenecho amafuna aone kusintha. Ndiyeno ngati kuli kampani imene idakhazikitsidwa ncholinga choti ithandizire mavuto a sugar malawi muno, ndi kampani ya Salima Sugar. Kampani imene adayikhazikitsa pogwiritsa ntchito ndalama za Malawi kudzera mu Green Belt Holdings Limited, komanso kampani ya anthu ena ochita malonda aku India a Om Sugar. Koma padakali panopa ifa Cdedi timafuna tiziwise mtundu wa Malawi kuti boma likunika lichite machawi litolere ndalama zimene anthu a Malawi Congress Party amagawana ku chipani chimene ku kampani imene ya Salima Sugar. Izi zabwera poyera kusatira zimwe zidamveka kunena kuti boma layimisa pa ntchito amene amayang'anira ntchito za kampani imene a Wester Kosam. Timafuna tinene pano kunena kuti chifukwa chimene a Kosam amakhalira pa mpando umenewu akuchiziwa okha, chifukwa chonena kuti boma la Chakwera pa 3 August 2024 linathesa mabodi onse a kampani za boma komanso kampani zimene zimathandizidwa ndi boma. Mwina tinene pano kuti a Kosam adasankhidwa ndi aini ake a kampani imene board ya shareholders kunena kuti iwowo aziona zoyendesa za siku ndi siku za kampani imeneyi. Pa siku limene amasankha a Kosam kuti asankhidwa mkulu wina a Roy approve kuti amenewo azithandizira kuyendesa ntchito za kampani imeneyi. Koma monga tonse tikuziwa boma la Malawi Congress Party linali lankhanza lidapanga chithekera chilichonse kunena kuti a Roy athamangitsidwe mdziko muno ndipo adapita ku India. A Roy atachoka mdziko muno zidapezeka kuti a Kosam adazipasa mphamvu zonse zoyendesa kampani imeneyo ngati wapampando komanso ngati mkulu woyang'anira kampani imene Chief Executive Officer. Sadalekere pomwepo a Kosam adazipasa mphamvu zonena kuti chilichonse chokhuza kulemba anthu ntchito, chilichonse chokhuza kulisa malonda, chilichonse chokhuza ndalama amapanga okha.
amalawi akuyeneka kudziwa kunena kuti poyambirira chimene anachita atangobwera pa mpando umenewu akosamu nkuti bungwe lija la maloya la Malawi Law Society nkuti litawachosa pa ndandanda ochita malamulo kamba kuti nthawi imeneyo adawapeza olakwa kuti amaorganizira kuti adasokoneza ndalama za munthu amene amamuyimira pa mulandu. Atangofika ku Salima Sugar Company choyambirira adalamula kampaniyo kuti ilipire galimoto yawo imene adaitanisa. Nthawi imeneyo kudatuluka ndalama zokwana 15 million Malawi kwacha zimene zidalipiridwa kuzera limodzi mwa voucher 1767 koma cheke chake chinali nambala 008058 kusonyeza kuti nthawi imene amabwera West Coast mpampando umenewu nkuti patachoka Betigre Sherish amene nthawi imeneyo adawayimisa polingalira kuti kudachitika kauniuni ku kampani imene ya Salima amene adaonesa kuti ndalama zopitirira 50 billion sizimapezeka. Chifukwa cha chimenecho monga ndanena koyambirira kuja Maizamba amene anali mulembi wa president Ndinduna adalamula kuti ntchito zonse kumeneko aziyang'anira iwowo a West Coast. Nzomvesa chisoni kunena kuti tikuyankhula pano amalawi akonzekere kuti vuto la shuga lipitirirabe komanso alimi ochuluka amene amalima nzimbe kusalima nzimbe yawo sigulidwa. Chifukwa kuti tikuyankhula pano pa lerolo kampani ya Salima Sugar imayeneka kuti iseke ntchito zake koma sana seke chifukwa chonena kuti kuzafika lero nzimbe zimene kapena kuti shuga amene apanga sakupitirira 9000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha ku Salima Sugar Company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18000 metric tons za sugar. Ndiye zomvesa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja amene amachita kapena kuti sugar amene apanga sakupitirira 9000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha ku Salima Sugar Company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18000 metric tons za sugar. Ndiye zomvesa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja 10000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha ku Salima Sugar Company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18000 metric tons za sugar. Ndiye zomvesa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja 10000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha ku Salima Sugar Company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18000 metric tons za sugar. Ndiye zomvesa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja 10000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha ku Salima Sugar Company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18000 metric tons za sugar. Ndiye zomvesa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja 10000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha ku Salima Sugar Company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18000 metric tons za sugar. Ndiye zomvesa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja 10000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha ku Salima Sugar Company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18000 metric tons za sugar. Ndiye zomvesa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja 10000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha ku Salima Sugar Company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18000 metric tons za sugar. Ndiye zomvesa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja 10000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha ku Salima Sugar Company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18000 metric tons za sugar. Ndiye zomvesa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja 10000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha ku Salima Sugar Company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18000 metric tons za sugar. Ndiye zomvesa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja 10000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha ku Salima Sugar Company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18000 metric tons za sugar. Ndiye zomvesa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja 10000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha ku Salima Sugar Company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18000 metric tons za sugar. Ndiye zomvesa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja 10000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha
kusalima sugar company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18,000 metric tons za sugar. ndiye zomvetsa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja 10,000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha kusalima sugar company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18,000 metric tons za sugar. ndiye zomvetsa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja 10,000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha kusalima sugar company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18,000 metric tons za sugar. ndiye zomvetsa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja 10,000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha kusalima sugar company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18,000 metric tons za sugar. ndiye zomvetsa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja 10,000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha kusalima sugar company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18,000 metric tons za sugar. ndiye zomvetsa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja 10,000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha kusalima sugar company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18,000 metric tons za sugar. ndiye zomvetsa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja 10,000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha kusalima sugar company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18,000 metric tons za sugar. ndiye zomvetsa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja 10,000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha kusalima sugar company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18,000 metric tons za sugar. ndiye zomvetsa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja 10,000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha kusalima sugar company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18,000 metric tons za sugar. ndiye zomvetsa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja 10,000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha kusalima sugar company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18,000 metric tons za sugar. ndiye zomvetsa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja 10,000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha kusalima sugar company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18,000 metric tons za sugar. ndiye zomvetsa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja 10,000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha kusalima sugar company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18,000 metric tons za sugar. ndiye zomvetsa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja 10,000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha kusalima sugar company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18,000 metric tons za sugar. ndiye zomvetsa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja 10,000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha kusalima sugar company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18,000 metric tons za sugar. ndiye zomvetsa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja 10,000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha kusalima sugar company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18,000 metric tons za sugar. ndiye zomvetsa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja 10,000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha kusalima sugar company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18,000 metric tons za sugar. ndiye zomvetsa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja 10,000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha kusalima sugar company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18,000 metric tons za sugar. ndiye zomvetsa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja 10,000 metric tons pamene nthawi ngati yomwe ino chaka chatha kusalima sugar company ku anali akusekera ntchito yogaya nzimbe nthawi imeneyo nkuti atapanga 18,000 metric tons za sugar. ndiye zomvetsa chisoni zonena kuti ndalina kale kuti kuli mabanja malizire pamenepa tindayamba ndi pemphero ndimafuna mundilole tipemphe ozipereka kuti aseke ndi pemphero.
tidza pamaso anu mogonja yehova taupemphani kuti mukhale nafe pamene timayamba msonkhano umenewo tachiona chisomo kuti mukhale nafe kufikana pano tamaliza tikupemphani kuti mungakhalenso ndi mmodzimmodzi mwa ife pamene tikachoka mchipinda chino pita malo athu osiyanasiyana zonsezi tizisiya mdzina la mphamvu la mwana wanu Yesu Khristu, amen. Chabwino kumene kundithu kukongolanso msonkhano umene watolankhani umene anakonza bungwe la Cdedi kuno ku Crown Hotel mu mzinda wa Lilongwe. Nkhani ndithu zakambidwa zosiyanasiyana, koma chachikulu nchakuti iwowa ndithu ali ndi chidwi ndi mmene ndithu kampani ya Salima Sugar yakhala ikugwirira ntchito zake. Akukamba zakutsogoleri kumeneko atchulamwa anthu amene akuti ali ndi umboni kuti akhala akupindula ndi ntchito za Salima Sugar komano mosatsata malamulo. Ndithu mwambo umenewo anakonza ndi Cdedi imene ndafotokozera, ndipo analinso ndi anzawo kumeneko amene ndithu atambasula nawo nkhani zimenezi. Ine ndi Franklin Mtambalika ndikubwezereseni ku nyumba athu yolutsira mawu area 47 sector 5 chifukwa posachedwa apa kukhalenso msonkhano wina wa atolankhani. Ndikubwezereseni kumeneko makoma nonse.